Vehicle reporting. Okay, Leit, sie san gleich witt. Sie lauern. Ja, was du ich jetzt? Mol ich warten, oder wie? Da wart en Mordsbunker, gell? Orders? Here we go again. Orders? Der war so besoffen, hat sich in den eigenen Dreck gesetzt. Konnte nicht mehr aufstehen, der Hornochse. Wälzte sich bloß herum und tobte. Ja, ja. Die dachten, sie würden angegriffen und alarmierten die ganze Kompanie. Gib mir mal Feuer. Klar doch, sofort. Kanonenfeuer! Kanonenfeuer! Wir werden angegriffen! Alle in Deckung! Volle Deckung! We're under fire! Okay, wir gehen jetzt ab. Oh Gott. Fire in the hole! Pardon? Confirmed. We're under fire! Wo springt er? We're severely... There's something over there. Wounded. Grenade! They're shooting at us! We lost blood. Very well. They've got their sights on us. Help! Fire in the hole! They're attacking us! Oh no! Mine! We lost blood. We're under fire. There's something over there. Alter. Medic! I'm here! We're under fire! Help! They're attacking us! They've got their sights on us! Na, Freunde, weg mit die Stellungen. We're under fire! Medic! I'm here! Attack them! Help! Die! Medic, I'm here! We're under fire! Okay. Pardon? Under fire! Ja, gut, wir überrollen's grad, gell? Geht schon. Charge! Mechanics! Over here! Hey, der Hund. They've got their sights on us. We're under fire! We can't drive off. Da hab ich die Risk gefunden. What's your order? We'll get you. Waiting for orders. Under fire! Waiting for orders. We lost blood. What's up? Go! I'm hit! My God, I'm hit! Oh, was ist da los? We're under attack! Who's that over there? Yes, sir. Freunde, yes. Da kommt Beschuss. And fire! Need a medic! I'm hit! Yes, sir. We're under fire! What's your order? Medic! Over here! Under fire! Get them! Enemy spotted! Cover! Under fire! What's up? Oh, sag einmal. Ich kann da ein bissel Verstärkung vertragen. Da unten. Waiting for orders. They've got their sights on us. Fire at will! We're under attack! And go! We're under attack! Waiting for orders. Freunde, da kommen's. Open fire! I'm hit! On we go! What's your order? I'm hit! Oh my God, I'm hit! Confirmed. Alter, sin die Rotlippe noch? We're under fire! Orders? Yes, sir. Here we go again. Unhitch! Yes. Pardon? Okay. Yes, sir. On my way. What's the objective, Commander? Okay, Buam, wo steht denn noch? There's something over there. We're under fire! Help! Scheiße, da kommen's. Enemy spotted! Take cover! We're heavily damaged. I'm hit! My God, I'm hit! Fire at will! Pardon? They've got their sights on us! Under fire! Wart mal, die machen jetzt, hä? Die Buam. What are your orders, Commander? And go! They're attacking us! Vehicle reporting. Heavy damage! There's something over there. Destroy them all! Alter, die Schüssel is futz. We're severely wounded. Der erstickt da hinten. Oh, da kommt noch mehr schon. Open fire! I'm hit! Wie schaut da rum aus? Haben wir noch einen Panzer? Under fire! Yeah, we're on the move. What's the objective, Commander? I'm hit! They've got their sights on us. They're shooting at us! What's your order? Under fire! Pass auf, sind wir schon nochmal da, ne? Okay. Engines ready. I'm stuck. Under fire! What's the objective, Commander? That's a go. Can't move on. I'm hit! We need an order soon. Vehicle reporting. I'm hit! Ja, gut. Alles weggebombt, gell? What's the objective, Commander? Yes! Come on, move! Come on, move! The path is blocked. Waiting for orders. Yes? Come on! Under fire! Enemy spotted! Cover! Under fire! Ja, Mann, wir schießen. Was ist denn hier da? What's the order? Einsame Krieger. Was hat er davon? We'll get you! Come on, move! Enemy spotted! Take cover! Engines ready! Go and get 'em! Attack! Ja, pass auf, das haben wir schon mal zurückerobert, gell? Er repariert fleißig. I must move on. Ich schau da mal um. Zwecks der Heilung. Advancing to waypoint. Okay, Mann, wo steht noch? Haben wir noch einen? Confirmed. Move on, comrades. Okay. Yes. On my way. Okay. Wie schaut's denn aus? Wer beschossen? Okay. Wo? Here we go again. What are your orders, Commander? On my way. Waiting for orders. Ja, Mann. Irgendeine dumme Sau schießt schon. Aber wer, gell? Okay. Pass auf, machen wir ein bisschen klar halt da. Da geht eh mehr aufgeräumt. We're on the move. I have to get there. Der muss aber. Ah, da herum. Pardon? Seh die Volldeppen. Move! Pardon? Charge! Grenade! Grenade! Move on, comrades! They're shooting at us! We lost blood! Ach so, da is was geboten, schun. Attack them! Sagt doch ja keiner. Under fire! They've got their sights on us! Need a medic! What are your orders, Commander? What's your order? They're shooting at us! We're severely wounded! Go, go, go! Grenade! On we go! They're shooting at us! Storm the front! Help! Wart emal. Schick mal die Panzer uffi. Medic! I'm here! Okay, come on, keep moving. Ich glaab, da unten is sicher, oder? Medic! I'm here! Ja, das is ja mitten unter die Wolke, die Wüstlinge. Yes? Kill them all! Attack! Abreißen. Kriegen das klar schon, oder? What's the order? What's your order? Pass auf. Pardon? Dynamit hat doch keiner, gell? We'll getcha! That's a go. Ja, wie schaut's denn aus? Gibt auf. Schon, oder? Yes? Fire! Wo sind die Ratzen? Was ist das? Das. Move on, comrades! Okay, sagt er. Der Bunker is fort, gell, aber was ist denn mein Ziel? Ach so. Die Verteidigungsstellung zerstören. And go! What are your orders, Commander? Was haben wir da? Ein Sanitäter? Yes? Need a backup force! Yes, sir. Na, pass auf. Vierer da. Yes? Die Verteidigungsstellung. Wahrscheinlich meinen die da hinten schon. Ja, und sie spend ich mit. Yes? Move! Come on! I'll help you. Da is er. Der Sanitäter. What's up? Medical supplies at your service. What are your orders, Commander? Go! Yes, sir. Come on! I'm ready. Ja, haben wir denn noch etwas Infanterie? Nicht, oder? What's your order? Die noch. Move! Yes, sir. Ja gut, eher sie, gell? Und einen Reparaturwagen haben wir nicht. Here we go again. Here we go. Da kummt er. Schee gmittlich. What are your orders, Commander? Ja, pass auf, erst noch verarzten. Aber dann brennen mer durch. Yes, sir. Pass auf, einmal den da. Und Abfahrt. Come on, move. We're under attack. Who's that over there? Was sagt er? Okay, let's move. We're under attack. Confirmed. Okay. Here we go. Come on! I'm ready. On we go. Ja, sie rosen, gell? I'm hit! My God, I'm hit! What's your order? On we go. Yes? Ja, sag einmal, wart einmal. Da sin mer. Okay. Well, gotcha! On my way. We're under attack! Mein Gott, schee. Die brauchen ewig, bis die Dinger mal da verschieben. They're attacking us! Go! Charge! They're shooting at us! Destroy them all! That's a go. That's a go. Freunde, wart einmal. And go. Her mit der Infanterie. Come on! And fire! I'm hit! My God, I'm hit! Medic, I'm here! Pass auf, der Sanitäter ist zur Stelle, gell? Move it! So loben mer das. Und sie flitzen, gell? They've got their sights on us! Die Deppen. Here we go again. Medic, I'm here. I'm hit. My God, I'm hit. Give 'em hell! They're shooting at us. Open fire! Here we go again. Attacking! Ja, Buam, wie schaut's denn aus da? Move on, comrades. Geht einmal was. Schon, oder? Come on! Give 'em hell! Yes, sir. That's a go. We're under fire. Vive la résistance, vive la France! She lost blood. Also, das war's schon. Hätt ich gemeint, da kommt ein bissel mehr.